Alabado el Señor. Alabado el Señor, alabado el Señor, alabado el Señor. Jesucristo sigue siendo Señor. Si tienen sus Biblias, en esta noche busquen conmigo, por favor, el libro de Primera de Reyes. Primera de Reyes, capítulo 18. Entonces Elías le dijo a Acab: sube, come y bebe, porque una lluvia grande se oye. Gloria a Dios. Porque se oye una lluvia grande. 3 años y medio no había llovido en Israel por el pecado de Israel. Pero el Señor le dijo a Elías: ve y dile a Acab que voy a enviar lluvia. Alabado Dios. Esta noche yo siento que hay un sonido de una lluvia grande. Alabado Dios. Inclinen sus rostros, por favor. Padre, en el nombre de Jesús, te pido, Señor, que nos ayudes para que podamos entregar a este pueblo eso que tú has entregado a nosotros. Yo pido en el nombre de Jesús que tú nos unjas por tu poder para predicar tu palabra. Y lo digo en el poderoso nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Cuando esta gran congregación momentos atrás empezó a cantar esa estrofa de la alabanza aleluya, usted sabe que esa palabra aleluya es la misma palabra en todo idioma. No importa español, portugués, ruso, alemán, japonés, no importa, es la misma palabra, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. For he is Lord. He is Lord. Well, he has risen from the dead, and he is Lord. Well, every knee shall bow, every tongue confess, oh, that Jesus Christ is Lord. I happened to be in the office. Estuve en la oficina del consejero legal del presidente de El Salvador y me dijo: hermano Swagger, yo quiero contarle mi testimonio. Y yo siempre me alegra escuchar el testimonio de cómo el Señor ha obrado en las vidas. Y empezó a contarme en el terremoto que sucedió meses atrás. En ese momento me dijo: ese librero que está aquí en la oficina me cayó encima y me rompió la espalda. Él dijo: yo no podía levantarme del piso, tuvieron que llegar a rescatarme. Y he vivido ya 2 cirugías. En ese momento ya le habían practicado 2 cirugías. Y él decía: el dolor constantemente era increíblemente doloroso, no podía encontrar alivio. Mi doctor me dijo: usted va a tener que encontrar la manera de sobrellevar ese dolor, no hay nada más que podíamos hacer.
y ya había pasado 2 cirugías, ¿no? Él dijo, cuando ustedes llegaron a San Salvador a celebrar una cruzada en el estadio, que no era un estadio muy grande, creo que sentaba unas 35,000 personas o algo así. Y él me contó que yo determiné que iba a ir a la cruzada porque quería la oración. Yo sabía que solamente Dios era mi esperanza. Yo sabía, este hombre ya era salvo y bautizado con el Espíritu Santo. Yo sabía que el Señor era mi única esperanza en ese momento. Y yo, con mi espalda como estaba, salí de mi oficina, detuve un taxi y le dije que me llevase al estadio donde estaba llevando a la cruzada, y él me preguntó, ¿usted va para la cruzada de esta noche? Le respondió sí. Me dijo, está perdiendo su tiempo, no va a poder entrar allí. Allí hay cientos de personas afuera y no, las puertas ya están cerradas, no se puede entrar. Y yo, mientras él me decía eso, me contó el Señor, Señor, me dijiste que fuera a este lugar. ¿Y cómo voy a entrar ahora en este momento? Y le dijo al taxista, llévame hasta allá de todas maneras. Y es que la fe no se da por vencida. Dije que la fe no se da por vencida. La fe no se rinde. La fe mira al diablo en la cara y le dice, por la gracia y la gloria de Dios voy a vencer. Como Randy lo cantó en esta noche, voy a atravesar con el poder de Dios. No se da por vencida, nunca se da por vencida. Y ciertamente, bueno, llegamos al estadio y habían cientos y cientos de personas afuera, como dijo el taxista. Y él dijo, el taxista le dijo, mire, discúlpeme, pero yo le dije a usted, no hay nada que yo pueda hacer, aquí no hay espacio. Él le pagó por el transporte, salió del vehículo y me contó, hermano Swagger, algo me dijo que empezara a caminar en el alrededor. ¿Para qué, Señor, camina alrededor? ¿Usted ha notado de que el Señor realmente no nos da muchas explicaciones? Él simplemente nos dice que lo hagamos. Y cuando nos quejamos nos dice, cállate. Gloria a nuestro Dios. La fe no se rinde. Y él empezó a caminar. Y yo estoy caminando y de repente veo una puerta que no era una puerta regular, una puerta muy estrecha, tal vez 18 pulgadas de ancho, y estaba abierta. Noté que estaba abierta. El Señor abre puertas. Él abre puertas. Y él dijo, entré, no había lugar para entrar, para sentarse en aquel lugar. Todo el campo estaba lleno de personas, no había espacio para sentarse, no habían butacas disponibles. Y yo tenía tanto dolor. Yo no pensaba que iba a soportar el dolor. Estaba parado allí, en ese pedazo de terreno donde me pude parar, y de repente le entregaron el servicio a usted. Y usted empezó a cantar sin introducción. Empezó a cantar. Hallelujah. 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 And as I told you, it's the same. Como les dije, es la misma palabra en cada idioma. Hallelujah. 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 He said, Brother Swagger, Dijo, hermano Swagger, entonces lo sentí. Era como que alguien había puesto una bola de softball en mi cabeza y caliente emanaba de esa bola. Y esa esfera empezó a correr por mi cuerpo y salía caliente de ella. Y él contó que eso lo sintió en todo su cuerpo
Y cuando tocó la espalda, el dolor cesó. Y él lo contó, dijo que no ha vuelto ese dolor desde ese momento hasta ahora. Y el Señor me habló, vamos a cantar esa estrofa una vez más. Y si usted necesita sanidad en este lugar, levante sus manos y permita que el Señor Jesucristo toque su cuerpo. Aleluya al Cordero. Acompáñenme, por favor. Aleluya. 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 Hallelujah. Just believe him now. Créale ahora. Believe him for your healing. Créale por su sanidad en este momento. Glory to God. Gloria a nuestro Dios. Hallelujah. Hallelujah. Give me the key of C, please. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Believe him right now. Believe him at this moment. Créale en ese momento. He said, I am Por the su Lord. sanidad, yo soy el Señor, tu sanador, dice. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, in the name of Jesus. Señor, en el nombre de Jesús. Señor, toca esta multitud. Cada cuerpo físico que necesita sanidad. Toca a ese hombre, esa mujer, niño, niña. En el nombre de Jesús. Alabado Dios, adórele en este momento, exáltele. Gracias Jesús, gracias Jesús, gracias Jesús. Alabado el Señor. Israel como nación en un sentido comenzó cerca de 4,000 años atrás. De Abraham, Dios levantó esa nación y luego en la tierra de Canaán a través de Abraham, Isaac y Jacob, su nieto, hijo, Israel nació allí. Se convirtió en una nación en Egipto. Estuvieron allí unos 215 años allí y 215 años antes de entrar a Egipto. Un total de 430 años. Dios haciéndola, formándola una nación. Era cuando finalmente ocupó la tierra prometida. Ella era la única nación en el mundo que era moniteísta, es decir, que servía a un solo Dios, Jehová. Toda otra nación en el mundo era politeísta, queriendo decir que servían a todo tipo de demonios,
Israel, por un periodo de tiempo, era la luz del mundo antes de perder su caminar. Y permítame decirle, América, esta nación ha sido fomentada por el poder de Dios. América ha sido levantada en este mundo, pero América está perdiendo su caminar. Vi un poco a través de la televisión el otro día y estaban hablando de cómo esta nación americana fue formada y todos los libros en las escuelas se trataban de la Biblia, pero hoy en día tratan de borrar y de hecho consideran un crimen tener la Biblia en la escuela. Dios, ayúdanos. Y en el tiempo de mi texto, en esta noche, Israel estaba en profundo pecado. Realmente la nación se había dividido y parte de ella se llamaba Samaria o Israel y otra parte Judá. Y el profeta Elías, poderoso profeta, había estado enviado al reino del norte, o fue enviado allí. Y es sorprendente, los profetas eran los mayores profetas. Ellos fueron los mayores al reino del norte y eran idólatras. Y Dios le dijo que fuesen a ver acá, a este hombre. Samaria operaba por el liderazgo más impiadoso, Acab y Jezabel. No puede haber algo peor que eso. Y Elías había proclamado una sequía sobre aquella tierra durante 3 años y medio. Esa sequía persistió. No había algo verde en ninguna rama, en ningún árbol, en toda la nación. Piensen lo que le estoy diciendo. No había hierba en ningún lugar, todo se había quemado de la sequía. No había un riachuelo, mucho menos un río. Aún el Jordán se había secado. Los huesos de miles y miles de animales estaban en todo el terreno de esa región. No había lluvia. Era una perfecta imagen de la condición espiritual de Israel. ¿Entienden? Lo voy a reiterar. La terrible condición de la tierra. 3 años y medio sin lluvia. Ni una gota de lluvia cayó. Una tierra seca que representaba la misma condición espiritual de la propia nación. Y el Señor le dijo al gran profeta Elías, qué hombre este, aleluya. Cuando los reyes le miraban, temblaban. Y él le dijo a Elías, ve y busca a Acab, que voy a enviar lluvia sobre la tierra. Lo encontró. Y dijo, va a venir la lluvia, pero hay una condición para esto. Yo quiero que tú reúnas a todos los profetas de Baal, 400 de ellos, 450 y 400 otros profetas malos que no conocían a Dios. Llévalos al monte Carmelo y va a llegar la lluvia. Y ustedes conocen la historia. Cuando Elías llegó a aquel monte Carmelo, antes de terminar, la última vez que nosotros visitamos ese lugar, el autobús llegó a la cima
y nos detuvimos, salimos del autobús y llegamos a la cúspide. Y empecé a dirigir al grupo, habíamos 25, 30, 40 personas tal vez, cantando. I know, and he's just the same as his holy name. That's the reason why I love him so. For Jesus is the sweetest name I know. Y llegó otro grupo a la cima de la montaña también, y de repente empezaron a cantar, y nuestro grupo también. Y se notaba que ellos sabían de qué estaban cantando. Conocían de lo que cantaban. 30 o 40 nosotros allí tuvimos una reunión de glorificación a Dios. Y yo les pregunté, ¿quiénes son ustedes? Eran personas de la iglesia de la Unicidad. Permítame decirle, aún los de la Unicidad saben cantar a Jesús. Ustedes pueden cantar, Jesús es el nombre más dulce que conozco. Y cuando Elías y todos los profetas de Baal llegaron a la cima, y lo primero que dijo que tenían que hacer, tenían que reparar el altar, que era un tipo de la cruz. Tenemos que repararlo. Nada más va a suceder hasta que reparemos el altar. Y damas y caballeros, nada va a suceder en la iglesia ahora hasta que se repare el altar. Vamos, escuchen lo que estoy diciendo. Nada va a suceder ahora hasta que se repare el altar. El Espíritu Santo le dijo a Elías, repara el altar. Había sido útil anteriormente, pero en ese momento no. Repáralo. Usted debe de entender que la cruz de Cristo es el fundamento del Evangelio. Si deja fuera la cruz, no queda nada. Ignora la cruz y no resta nada. Toda la salvación viene a través de la cruz. Y no me refiero a un madero, me refiero a lo que Jesucristo hizo en la cruz. Todo el perdón del pecado viene a través de la cruz. Toda sanidad divina viene a través de la cruz. Es el fundamento de nuestra fe. Nosotros perdemos ese lugar. Cada mañana que me levanto, cada vez que voy a orar, 2 veces al día, 3 veces al día, Señor, digo, mi fe está en ti y en la cruz en la que tú moriste. Y yo no estoy hablando del madero, estoy hablando del precio que él pagó. Ese precio, esa sangre derramada allí. La cruz de Cristo es el blanco de mi fe, su sacrificio. Y no está en mí mi fe o en ninguna otra persona, ni tampoco está en la iglesia. Mi fe no está en la iglesia. Esta es una gran iglesia, pero no puede salvar la propia iglesia a nadie. Mi fe está en Él y lo que Él hizo por mí en la cruz del Calvario 2000 años atrás. Gloria a nuestro Dios. Nunca lo vea como algo, además, como un crucifijo que se pone tal vez en el vehículo, en una pared. No. Toda la sanidad viene a través de la cruz, toda la salvación viene a través de la cruz, toda la victoria viene a través de la cruz. Y si usted pone su fe en esa cruz de Cristo y la mantiene allí, el Señor le dará victoria sobre el mundo, la carne y el diablo.
Y esa es la única manera que usted encontrará victoria. No hay otra victoria, porque la ley del Espíritu de vida en Cristo Jesús me ha hecho libre de la ley, del pecado y de la muerte. Quiero reiterarlo otra vez, porque la ley del Espíritu de vida en Cristo Jesús me ha hecho libre de la ley, del pecado y de la muerte. Repare el altar. Iglesia, tiene que reparar el altar. Tiene que repararlo. Tiene que volver a la cruz. Tiene que volver a lo que Jesucristo hizo allí, el precio que Él pagó. Toda la victoria sobre el mundo, la carne y el diablo se encuentra en la cruz. Allí es donde Jesús expió todo pecado para libertar al cautivo. Alabado Dios. No hay victoria de ninguna otra manera. Y el gran profeta dijo: busquen 12 piedras, 12, para reparar este altar. 12 es el número de Dios de gobierno. Y el gobierno es la manera de Dios, es la palabra de Dios, es lo que es el gobierno de Dios. Y uno de los problemas de la iglesia moderna es tratar de instalar su propio gobierno e ignorar el gobierno de Dios. Dame las 12 piedras para reparar el altar. Y luego él hizo un cerco alrededor, una zanja alrededor del altar encima del Monte Carmelo. Cuando hizo esa zanja, buscó. De hecho, Dios no quiere que nosotros no estemos aislados, pero sí quiere que estemos separados. ¿Entiende? Esa cerca, eso significaba separación. Ellos están allá y nosotros acá. Permítame decirle algo. Tal vez usted trabaja en un lugar donde hay 50 personas a su alrededor, pero usted no es como ellos. Si ellos no conocen a Jesucristo, usted no es como ellos. Y permítame decirle algo, no se queje porque el Señor le da un trabajo en un lugar donde hay gente víbora. No diga eso, no se moleste, no se aire por ello. Diga: Señor, tú has puesto esto en medio de esta tiniebla luz, y por la gracia de Dios yo voy a dejar que esta luz brille. Gloria a nuestro Dios. No importa dónde esté, no importa dónde viva. Tal vez usted esté cerca de ellos, pero esté parado de ellos. Gloria a nuestro Dios. Francis y yo nos casamos inicialmente ya hace mucho tiempo atrás. Yo fui a trabajar, yo estaba en aquel momento predicando cada fin de semana y tenía un trabajo con un plomero. Y era el plomero más, bueno, el hombre más rudo que usted jamás haya visto. Él se enteró de que yo era cristiano. Y él me dio todo trabajo sucio que tenían. Él era plomero. Todo trabajo sucio me lo daban a mí. Y él tenía 10, 15 hombres trabajando allí, pero a mí me daban los peores trabajos. Un día se perdió un martillo. Y me miró y me dijo: o encuentras el martillo o te despido. Y yo no tenía nada que ver con el martillo. Y me dijo: está allá arriba en el ático donde estábamos trabajando en una escuela. Y yo pensé: Señor, tienes que hacer algo acá. Porque ese hombre, ese idiota iba a decir, pero ese hombre me va a despedir. Yo he estado cerca de Francis demasiado tiempo. Me levanté y me subí encima de la escuela. Y dije: Señor, has buscado un martillo perdido, Señor. Yo sé que tú has encontrado ovejas, pero yo estoy buscando un martillo perdido. Y escúcheme
yo sentí algo debajo de mi pie derecho. Y yo dije, no puede ser. Y sabe que cuando yo puse mi mano allí, y era el martillo que estaba allí. Yo bajé, se lo entregué. Y me dijo, ¿cómo lo encontraste? Le dije, bueno, usted no me lo va a creer si se lo cuento. Cada palabra de su boca era profanidad o vulgaridad. Cada palabra, realmente era un hombre vulgar. Cada segundo, malas palabras, hablando como si fuese una cloaca. Y yo de allí empecé en la obra evangelista 100% de mi tiempo y dejé de trabajar. 30 años después, aproximadamente, recibí una carta y esta señora decía, hermano Swaggart, yo no sé si usted recuerda a mi hermano o no, pero usted trabajó para él durante varios meses, muchos años atrás. Él era plomero, contratista. Y yo quiero informarle que él nunca se pierde su programación. Nunca se la pierde. Recibí una segunda carta tal vez 3 meses después. Decía, hermano Swaggart, mi hermano partió la semana pasada, pero él oró la oración de fe con usted antes de él morir. Gloria a nuestro Dios, gloria a nuestro Dios, gloria a nuestro Dios. Y Elías oró y dijo, Señor, envía el fuego. Y el fuego cayó sobre el altar. Y no va a caer en ningún otro lugar. Cayó sobre el altar. Y el Señor le había dicho que derramase 12 cántaros de agua en toda aquella zanja. Llenó la zanja de agua y inundó toda la tierra, pero el fuego cayó y lamió hasta el agua de la zanja. Todos esos profetas allí. Cuando Elías dijo que el Dios que responda por fuego, ese sea Dios. Y cayó el fuego del cielo. Oh Dios, yo quiero que caiga sobre esta nación. Yo quiero que caiga en Guatemala. Yo quiero que caiga en México. Yo quiero que caiga en Rusia. Necesita caer en Rusia. Dios, que el fuego caiga una vez más. Alabado Dios. Y Elías dijo entonces, acá puedes ir a comer y beber, siéntate a la mesa y disfruta. Que yo escucho, oigo el sonido de una lluvia grande. Y eso está a punto de llegar. Y él envió a su siervo a mirar en la cima del monte. ¿Ves algo? Estás mirando. Y es que el monte Carmelo está al lado del mar Mediterráneo. Y volvía y le decía, no veo nada. Tenemos a muchos hoy que están diciendo del Señor, yo no veo nada. Si usted tiene fe, Él se lo mostrará. Lo que Él va a hacer se lo mostrará. Gloria a Dios. La incredulidad dice, yo no puedo ver nada. Pero la fe dice, yo lo puedo ver. Yo puedo ver esas nubes, porque la próxima vez que Elías lo envió, le dijo, ve 7 veces. Y en la 7ª vez, Elías le preguntó, ¿viste algo? ¿Viste algo allá arriba? Le dije, bueno, yo vi algo del tamaño de la palma de la mano de un hombre. Es todo lo que vi. Aleluya. La fe sigue pidiendo y sigue creyendo. Y usted conoce la historia.
las lluvias llegaron y inundó toda esa área de Judá. Tal vez en la expansión de años, tal vez hemos tenido millones de cartas que han llegado y esta en particular, bueno, no recuerdo exactamente de qué estado llegó esta carta, pero tenía que ver con nuestra cruzada o de nuestra cruzada en Birmingham, Alabama. La señora escribía diciendo, hermano Swaggart, yo tengo que contarle lo siguiente. Ella dijo, nuestra familia ha orado por mi hermano durante años y mi hermano ni siquiera consideraba nada del Señor. Y yo trataba de hablar con él y él me cambiaba el tema. No quería eso de Dios, no tenía interés por eso. Finalmente llegamos al punto que parecía que no valía la pena, nos dimos por vencidos. Y yo no lo había visto en más de 2 años. Yo ni siquiera sabía dónde él estaba. Y el domingo en la mañana encendí la televisión. Y ella dijo, la gente estaba pasando al frente cuando usted hizo el llamado al altar, estaban pasando, aceptando a Cristo. Y de repente en la pantalla vi algo que yo pensaba que me iba a desmayar. Era mi hermano pasando al frente, en medio de toda esa gente. Él estaba allí, pasando al frente para aceptar a Jesús. Ella pensó, tal vez me lo estoy imaginando, pero pasaron todos al frente y la cámara, ahora estos camarógrafos obviamente no sabían nada de eso. El director tampoco conocía lo que estaba sucediendo, pero una de las cámaras se enfocó en el rostro de este hombre. Mientras estábamos orando la oración de fe, ella vio a su hermano orar la oración de fe con nosotros. Aleluya. Sus oraciones no son malgastadas. No son malgastadas. Usted siga creyendo. Yo puedo escuchar el sonido de una lluvia grande. Padre Celestial, te damos gracias hoy por tu gracia. Te damos gracias hoy, Señor, por quien eres, por tu poder, tu grandeza, tu majestad. Pedimos que tu Espíritu toque el corazón y las vidas de estas personas, no solamente aquí, pero en todo el mundo, en todo el mundo. Y lo pido en el maravilloso nombre de nuestro Señor Jesucristo. Alabado Dios. Yo voy a orar en este momento. Yo le llamo la oración de fe. He orado con solamente Dios sabe cuántas personas, tal vez millones a lo largo de los años. En esta audiencia, y usted, donde quiera que usted esté alrededor del mundo en este momento, no importa quién sea o dónde esté, yo quiero que usted ore con nosotros. Su mundo cambiará si usted cree lo que dice. Su mundo cambiará. Ahora oremos y yo quiero que usted lo repita con nosotros y créalo con todo su corazón. Y usted en este santuario haga lo mismo acá. Inclinen sus rostros, por favor. Padre que estás en los cielos, yo vengo a ti en el nombre de Jesús. Te pido perdón por mis pecados, la vida que he llevado, las cosas que he hecho. Por favor, perdóname y límpiame con tu preciosa sangre de toda injusticia. Con mi boca yo confieso
al Señor Jesús. En mi corazón, yo creo que Dios le resucitó de entre los muertos y Él vive. En este momento, acepto a Jesucristo como el Salvador de mi alma y le hago el Señor de mi vida. Y de acuerdo a su palabra, que no puede mentir, soy lavado, soy santificado, soy justificado, yo soy salvo. Alabado Dios. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Why don't you stand across this auditorium? Pónganse de pie en ese lugar, por favor. Levanten sus manos en ese lugar. Y tomemos un momento para adorar a Dios. Una vez más. Vamos, cantemos una vez más. Gracias, Señor. Por salvar mi alma. Gracias, Señor, por sanarme.